Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada malam hari ini kami akan melanjutkan pembacaan kitab Usfuriyah halaman 4 hadis yang kelima. Bismillahirrahmanirrahim. Al hadis utawi hadis al khamisu kang nomor 5 opo hadis iku an Abi Dzarrin al Ghifari, dan riwayataken saking Abi Dzarrin al Ghifari radhiyallahu taala anhu opo annahu satuhuni Abi Dzarrin iku qala dawuh sapa Abi Dzarrin dawuh kuntu ya Rasulullah alimni amalan yuqarribuni ilal jannah wa yubaiduni minan nar. Ing dawuh qultu ya Rasulullah, qultu matur sapa ingsun ya Rasulullah, he Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, alimni kula aturi mulangi panjenengan ing kula mulangi amalan ing amal sifate amal yuqarribuni kang marekaken apa amal ing kula ilal jannati maring swarga wa yubaiduni lan ngedohaken apa amal ing kula minan nari saking neraka qala dawuh sapa nabi idza amilta sayyatan fattabiha hasanah. Ing dawuh idza amilta ari kalane amal sira sayyatan ing amal Allah fattabiha muka ngenut mbureni sira ing sayyi'ah hasanatan ing amal bagus. Kala dawuh sapa Abi Dzarrin kultu matur sapa ingsun aminal hasanati qaulu la ilaha illallah. Ing lafaz aminal hasanati qaulu la ilaha illallah, aminal hasanati apa to iku saking pira-pira kebagusan qaulu la ilaha illallah utawi pengucap la ilaha illallah. Kala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam na'am iya, hiya utawi kalimah la ilaha illallah iku asanul hasanati luwih baguse pira-pira amal bagus. Iku asanul hasanati luwih baguse pira-pira amal bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Al hadisul khamis an Abi Dzarrin al Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala qultu ya Rasulullah allimni amalan yuqarribuni ilal jannah wa yubaiduni minan nar. Qala idza amilta sayyi'atan fattabi'ha hasanatan. Qala qultu aminal hasanati qalu la ilaha illallah. Qala na'am iya ahsanul hasanat. Di hadis yang kelima diriwayatkan oleh sahabat Abi Dzarrin, beliau dawuh qultu ya Rasulullah alimni. Jadi sahabat Abi Dzarrin matur teng Rasulullah agar supaya Rasulullah mau mengajari amalan yang bisa mendekatkan diri, yang bisa menyebabkan beliau masuk surga dan bisa menjauhkan beliau dari neraka. Timatu alim ya Rasulullah, saya mohon tolong kasih tahu amalan yang bisa mendekatkan saya masuk ke surga dan bisa menjauhkan diri kami dari neraka. Qala idza amilta sayyatan fattabi hasanatan. Qala qultu amil al hasanati qalu la ilaha illallah. Qala na'am hiya ahsanul hasanat. Artinya Rasulullah dawuh, ketika kamu melakukan amal yang tidak baik maka ikuti setelah melakukan amal baik maka lakukan amal. Setelah melakukan amal yang tidak baik maka lakukan amal yang baik. Hanya Abi Dzarrin matur teng Rasulullah, qultu amina, apakah amalan kebaikan itu adalah kalimat la ilaha illallah ya Rasulullah? Dan Rasulullah, benar. Kalimah la ilaha illallah, mengucapkan kalimah la ilaha illallah itu termasuk lebih baiknya beberapa amal kebaikan. Jadi perbanyaklah membaca kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah sampai diresapi. La ilaha illallah biasanya la ilaha
la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya gini. Ini la ilaha illallah resapi. Dalam hati ambil dia la ilaha illallah. La ilaha ini amalan yang paling baik ya di sini membaca kalimah la ilaha illallah. Dengan adanya di sini ada kisahnya seorang laki-laki yang sedang melakukan wukuf di tanah Arafah. Wa ala hadza lan ing atase ikilah hadis hikayatu anna rajulan utawi critane satuhune wong lanang iku kana ono sapa rajulan iku wakifan ukuf sapa rajulan bi Arafata ing dalem tanah Arafah. Wa fi yadihi lan iku tetep ing dalem tangane rajul sab'atu ahjarin utawi pitu pira-pira watu. Faqat ashidu muko neksenono. Faqat ashidu muko teman-teman neksenono. Faqat ashadu muko teman-teman neksenono. Faqat ashadu muko teman-teman neksenono sira kabeh ani saking ingsun. Inda Rabbina ing dalem ngersani pengiran kita. Bi anni kelawan satuni kula iku asyhadu nekseni kula an ing satuni kelakuan, nekseni an ing satuni kelakuan iku la ilaha ora ono pengiran kang kena den sembah kelawan hak iku maujud illallahu angin Allah. Wa anna Muhammadan lan satuhuni Nabi Muhammad iku Rasulullah utusane Allah. Fanama muka turu sapa rajul faro'a muka nuli ngimpi sapa rajul fil manami ing dalam tingkah turu kama yara kaya oleh ngimpi sapa annaimu wong kang turu ka'annal kiamatah isi ngimpinya ka'annal kiamatah kaya satuhune kiamat iku qad qomat teman-teman wis jumeneng apa kiamat wa annahu lan satune rajul iku husibat yang hisab sapa rajul fawajibat muka wajib alahu kati rajul opo annaru neraka fa akhadathu muka nyekeli ing rajul sapa al malaikatu malaikat falamma dhahabu muka semangsani budalan sapa malaika bikan go rajul budalan ila babin nari maring lawangi neraka Faidan hajarun muka dumadaan utai watu mintilkal ahjari sangking mengkunu piro-piro watu iku alko nibaakan opo hajarun afsau ing awak dewene hajar nibaakan ala babin nari ing ngatasé lawangin roko. Fajitamaat muka dadi kumpul sopo malaikatul adzabi malaikat siksa kumpul ala raf'i ing ngatasé ngangkat hajar falam yutiqulu muka ora kebangkat ora mampu sapa malaika ing hajar sumasik komuko niten kiring sapa bi rajul ila babin maring lawang akhir kang muni apa bab faidan alaihi muka dumadaan iku ing ngatasé babin akhir hajarun utai watu akharu kang wene opo hajar mintil kal ahjari kang saking piro-piro watu as-sab'ati kang pitu opo hajar falam yakdim muka ora kuwasa sopo al malaikatu malaikat ala raf'ihi ora mampu ala raf'i ngatasi ngangkat hajar hatta siko sehingga den kiring sopo bi rajul ila sab'ati abwabin nar maring pitu piro-piro lawangin roko wa kana lan ono iku ala kulli babin ing ngatasi saben-saben lawang opo hajarun watu mintil kal ahjari kang saking mengkunu piro-piro watu piro-piro watu sumasi kamu kono dan kiring sopo bihan rojul ila dan kiring ila tahtal arsi maring ngisore aras faqalat mukomatur sopo al malaikatu malaika Rabbana anta ta'lamu bi amri abdika wa ana la ajidu lahu sabila ila nar faqala rabbu tabaraka wa ta'ala abdi ashhad
al-ahjar falam tudayyi haqqaka fa kaifa udayyi'u ana haqqaka wa ana syahidun bi syahadatika ila akhirih. Tifaqala muka matur sapa al-malik Rabbana do pingiran kula anta utai panjenengan iku tak lamu perso panjenengan bi amri abdika kelawan perkara kawula panjenengan. Wa ana utai kula iku lana jidu. Wa ana utai kita iku lana jidu ora nemu sapa kita lahu maring rajul sabilan ing dalan ilan nari maring neraka. Faqala muka dawuh sapa ar-rabbu pengiran tabaraka mundak barokai sapa Allah. Wa ta'ala lan moho luhur sapa dawuh abdi ashhatta al-ahjar falam tudayyi haqqaka ing dawuh abdi utawi kaula ingsun iku ashhatta nekseaken sapa sira al-ahjar ing piro-piro waktu falam tudayyi muka ora nyak-nyakaken apa ahjar haqqaka ing hak sira. Fakaifa muka hale kaya apa udayyi nyak-nyakaken kula ana tekse kula haqqaka ing hak sira. Wa anna halata ingsun iku syahidun udat kang nekseni bi syahadatika kelawan peneksi sira. Kala dawuh sapa Allah udkhuluhul jannah nglebokno sira kabeh ing jannah nglebokno sira kabeh ing rajul al jannata ing swarga. Falamma qaruba muka semangsane parek sapa rajul parek mimba bil jinani saking pira-pira lawangi swarga. Idzan abwabu hatumadaan utawi pira-pira lawangi jannah iku mukhallatatan den kunci apa abwab. Fajaat muka teka apa syahadatu alla ilaha illallah syahadah alla ilaha illallah. Wa fatahat lan buka apa syahadatu alla ilaha illallah al abwaba ing pira-pira lawang kullaha ya sekabehane abwab. Fadakhala muka manjing sapa ar-rajulu mengkono wong lanang. Niki hadis yang kelima niki ada kisahnya seorang laki-laki yang sedang melakukan wukuf di tanah Arafah. Seorang laki-laki ketika ada di tanah Arafah memegang 7 batu. Kemudian 7 batu itu sambil memegang 7 batu, seorang laki-laki tahu mengatakan saksikanlah. Jadi saksikan saya, kalian semua batu-batu jadilah saksi bagi saya. Di saat saya itu ada di hadapan Allah. Dengan bi'anni, jadi saksikan bahwa saya itu bersaksi bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah dan Nabi Muhammad utusannya Allah. Jadi dilakukan setelah orang laki-laki itu bilang ke batu, asyhadu, saksikanlah wahai batu semua, bahwa ini orang laki-laki ini membaca kalimat syahadah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah, setelah mengatakan seperti itu, akhirnya orang laki-laki itu tertidur. Nah, dalam tidurnya dia bermimpi sedang kiamat tiba. Kemudian laki-laki itu ketika dihisap sudah tentu masuknya ke dalam neraka. Hanya dengan malaikat orang laki-laki tersebut dipegang, dibawa ke pintu neraka. Ternyata pintunya itu ketika dibawa ke pintu, sampai depan pintu ada batu yang menjatuhkan diri ada di pintu. Ketika malaikat mengajak orang tersebut mau masuk surga, tapi kan di pintu tersebut ada batu terhalang. Malaikat semua malaikat berkumpul jadi satu untuk makan batu, nggak bisa, tidak bisa terangkat batunya. Terus akan kiamat orang tersebut jelas masuk neraka. Kemudian oleh malaikat dipindahkan ke pintu yang lain, sama
Setiap malaikat membawa laki-laki tersebut, seorang laki-laki yang membaca kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Setelah pintu pertama mau masuk tertutup oleh batu, diangkat nggak bisa, pergi ke pintu lainnya sama, sampai pada pintu neraka yang ketujuh. Tetap pintu neraka yang ketujuh ternyata sampai di depan pintu ada batu yang jatuh dan tidak bisa dihilangkan. Karena kejadian seperti itu sampai berulang kali, hanya malaikat pindah. Malaikat itu matarkan faidan hajaran akhir itu kahinda absad. Jadi setelah sampai pintu yang 7 sama, tetap ada batu yang menghalangi malaikat untuk membawa laki-laki tersebut ke dalam neraka. Kemudian dipindahkan, akhirnya orang laki-laki tersebut diajak ke bawahnya aras. Nah di sanalah malaikat matur tang Allah Rabbana anta ta'lam bi amri abdika wa ana la ajid lahu sabilan ilan nar. Faqalat muko matur sapa al malaikatu Rabbana duh pingiran kula anta utai panjenengan iku taklamu perso panjenengan bi amri abdika kelawan perkara ni kaula panjenengan wa ana utai kula iku la ajidu anemu kita lahu maring lahu abilan ing dalan ilan nari maring neraka. Faqala muqadda sapa arabu pengiran tabaraka ta'ala, tabaraka mundak barokai wa ta'ala sapa Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah. Dawu abdi asyhadta ahjar falam tudai haqqaka ing dawu asyhadta wasnaksen akan sira al ahjara ing piro-piro watu al ahjara ing piro-piro watu fagam tudai muka orang nyanyakan opo ahjar orang nyanyakan ila haqqaka ing hak sira falam tudai muka orang nyanyakan opo ahjar haqqaka ing hak sira. Fakaifa muka hale kaya apa udayu nya akan kula ana tegese kula iku haqqaka nya akan haqqaka ing hak sira wa ana hale utawi ingsun Allah iku syahidun wong kang nekseni sapa ingsun bi syahadatika kelawan peneksi sira. Kala dawuh sapa Allah udkhulul jannata udkhuluhu nglebokno sira kabeh ing rajul al jannata ing swarga. Falamma qaruba muka semangsani parat sapa rajul mimbabil jinani saking lawangi pira-pira swarga idan abwabuha tumadaan utai pira-pira lawangi jannah iku mughlaqatan dan kunci apa abwab. Fajat moko teko apa syahadatu an la ilaha illallah, syahadah la ilaha illallah. Akhirnya dengan adanya di pintu tadi terkunci langsung terbuka kembali. Kulluha moko wa fatalan buka apa syahadatu an la ilaha illallah al abwaba ing piro-piro lawang kullaha ya sakmen abwab fadakhala muka manjing sapa ar-rajulu mengkun wong lanang. Jadi seorang laki-laki tersebut ketika wukuf di Arafah memegang 7 batu dan bilang, hai batu, jadilah kamu nanti sebagai saksi di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah pada waktu laki-laki tersebut tidur, dia bermimpi sedang kiamat dan laki-laki tadi itu harus masuk ke dalam mau tidak ya ke neraka. Akhirnya dengan malaikat dibawa ke pintu neraka, ternyata tiba-tiba di depan pintu itu ada batu jatuh
sehingga malaikat dan orang laki-laki yang mau masuk neraka nggak bisa. Sampai-sampai batu itu banyak yang mengangkatnya, tidak bisa sama sekali, nggak bisa diangkat. Akhirnya malaikat membawa laki-laki tersebut ke tempat yang lain, artinya ke pintu yang lain. Ternyata sama, setiap sampai pada depan pintu mesti ada batu yang jatuh dan menutupnya. Sampai pada pintu yang ketujuh, tetap sampai pintu pada yang ketujuh ternyata sama apa? Sama ini ada batu yang menghalangi. Setelah tidak bisa masuk ke dalam neraka, pindah. Hanya perempuan laki-laki tersebut dibawa ke bawah aras dan niki. Faqalat al-malaikat, akhirnya setelah sampai di bawah aras, malaikat matur, ya Allah, Engkau lah ya Allah yang mengetahui masalah hamba ini. Jadi saya nggak bisa memasukkan laki-laki ini ke jalan, nggak ada jalan sama sekali, nggak ada jalan. Akhirnya gimana? Faqala ar-rabbu tabaraka wa ta'ala abadi ashhadtah as'adul ahjar falam udayya haqqaka fa kaifa udayyu ana haqqaka wa ana syahidu. Jadi kemudian dipindah lagi bawa aras, malaikat maturkan Allah, ya Allah, Engkau yang mengetahui masalah hamba ini, saya nggak bisa menemukan jalannya. Dia adalah ini abadi utakal insun iku asyhadta. Faqala rabbi tabaraka ta'ala abadi asyhadtal ahjar falam budayya haqqaka. Fa kaifa udayyu ana wa haqqaka wa ana syahidun bi syahadatika. Qala udkhuluhul jannah. Jadi setelah pintu neraka itu tertutup, dibawa ke surga, pintu surga. Ternyata setelah sampai di pintu surganya itu tertutup rapat, terkunci dengan rapatnya. Ketika terkunci, akhirnya kalimat syahadah yang dibacakan pada pintu neraka itu lantas membuka pintu surga, sehingga orang-orang bisa masuk ke dalam ini. Jadi fatahat, akhirnya kalimah la ilaha illallah itulah yang membukakan pintu surga. Ini berarti sangat penting sekali, betapa pentingnya kita itu memperbanyak baca kalimah la ilaha illallah. La ilaha illallah. Setiap selesai sholat fardu mesti ada bacaan kalimah la ilaha illallah, itu sudah mencukupi. Jadi kalau orang Islam membaca kalimat syahadanya cukup dibaca pada waktu sholat. Sedangkan bagi orang yang non-Islam, membaca kalimat syahadah itu supaya secepatnya. Jadi ketika murtad langsung supaya baca kalimat syahadah. Jadi lah kalau orang Islam masuk kalau orang non-muslim masuk Islam itu sangat beruntung. Sangat beruntung. Setelah berumur 80 tahun, orang Katolik ini masuk Islam. Masuk Islam baru sampai mencapai 2 jam meninggal dunia. Nah, kalau orang kafir masuk kafir asli masuk Islam, semua dosanya dimaafkan. Jadi sama dengan seorang bayi, tidak punya dosa sama sekali. Jadi setelah terkunci semua, akhirnya pindah ke pintu surga. Ternyata pintu surga terkunci rapat. Jadi akhirnya lagi setelah pintu surga terkunci, kemudian jadi ketika malaikat membawa laki-laki itu untuk masuk surga, ternyata pintu surga juga tertutup. Lah bingung. Kemudian ada kalimat syahadah
asyhadu alla ilaha illallah. Kalimat syahadat ini dibacakan oleh orang laki-laki tadi pada waktu di Arafah. Ini akhirnya setelah datang kalimat syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, semua pintu terbuka. Fadakhala ar-rajulu, akhirnya laki-laki tersebut masuk ke dalam surga. Lantaran apa? Lantaran bacaan kalimat la ilaha illallah. Membawa batu, kemudian di batu itu dibacakan kalimat la ilaha illallah, dilepas. Inilah faedahnya kita itu memperbanyak kalimat la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hakalan cerita sapa al imamu imam Az-Zaidu kang al-Zuhd sapa imam Sayyidil Mufti rahmatullahi alaihi, dan riwayatakan saking Sayyid Mufti rahmatullah. Jadi beliau dari ayahnya rahmatullah, in qala inna Musa salawatullah alaihi naja rabbahu faqala ya rabbi khalaqta khalqan wa rattabtahum bi ni'matika wa rizqika summa taj'aluhum yaumal qiyamah fi narika fa Allah ta'ala ilai an ayyamu sakum farzuq zar'an fazara'ahu wa saqa wa qama alaihi akhirih. Lagi juga wahakalan cerita sopo al imamu imam Az-Zaidu kang ali suhun Sayyidil Mufti kang dadi Gustini ali fatwa rahmatullahi alaihi an abi saking abai mufti Imam Zahid al mufti kang ali fatwa sopo abihi rahmatullahi ta'ala utawi rahmati Allah ta'ala iku alaihi tetep ing ngatasé abi. Kala dawu sapa abi inna Musa satuna Nabi Musa shalawatullahi ta'ala rahmati Allah iku alaihi tetep ing ngatasé munajah najah kang munajah sapa ini bulan ini rajul di zar'an ya Rabbi tuh. Saya ulangi. Inna Musa satu Nabi Musa alaihi salam wassalam iku munajah subhan rabbau ing pengiran Nabi Musa. Faqala muqadawu sapa Nabi Musa ya Rabbi duh pengiran kula khalaqtan tati akan panjenengan khalqan ing makhluk arut tabtahum lan ngite-ngite panjenengan ing makhluk binikmate kelawan nikmat Tuhan. Waris kalan rezeki Tuhan summa taj'aluhum muqanuli paring rezeki nggih saya ulangi. Iku munajah sapa Nabi Musa robba Nabi Musa faqala muqaddas saban ya Rabbi do pengiran kula khalaqtah dadi akan panjenengan khalqan ing makhluk waratab tahum lan ngite-ngite panjenengan ing khalqan binikmatika kelawan nikmat Tuhan wa rizki lan rizki Tuhan summa taj'aluhum muqanuli dadi rizki Tuhan ing khalqan yaumal kiamat ing dalem dina kiamat fi narika ing dalem neraka Tuhan fawha moko paring wahyu sapa Allah Ta'ala ilaihi maring Nabi Musa anna Musa ing satune tegese satune Nabi Musa kum ngateka sira farzuk moko nuli dadekaken Tuhan ing nandura sira zar'an ing tanduran faroza'a umuko nandur sapa nandur sapa ing zar'an wasaka lan nyirami sapa ing zar'an wa qama lan jumeneng apa niki zaan alaihi ing atase hatta hasadu sehingga ngeneni sapa ing
ini ing zar'an wada sahulan gilas sopo rajab ing apa ini ing zar'an faqala muka dawuh sapa yaumal kiamat ing dalam dina kiamah finalika ing dalam rakotuan fa'uhamu kepada wahyu sapa Allah Ta'ala ilahi maring wajib ya Musa kum ngateko sira farzuk moko nandoro sira zar'an ing tanduran zara'ahu moko nandur sapa rajul ing zar'an wasaqo lan nyirangi sapa ing zar'an wa qom lan jumeneng sapa rajul ing zar'an hatta ya hasadu daus sehingga ngeneni sapa rajul ing gilas wa darasulan ida sapa ing nabunan moko ngito sapa ing zar'an wa dazalan gilas sapa rajul ing sapa Nabi Musa ing zar'an wadas lan gilas sapa Nabi Musa ing zar'an faqala qadawu sapa Allah lau maring Nabi ma ing apa falta agawe sira bizar'i kelawan gogosira ya Musa qala dawu sapa Nabi Musa qad rafa'tu teman-teman ngunggahaken kula ing Nabi Musa Kala dawu sapa Allah Ta'ala Oma ing fama ing apa muka ing apa tarutan ninggal sira minhu saking zar'an syai'at ing suci kala dawu sapa Nabi Musa ya Rabbi do pingiran kula mataroktu mboten ninggal kula ma ing barang la khaira kang ora ono kebagusan iku menyufin dalem ma kala dawu sapa Allah Ta'ala ya Musa fa ini moko satu ingsun iku adkhilu nglebokaken sapa ingsun annara ing neraka man ing wong la khaira kang ora ono kebagusan iku ping dalem ma kala dawu sapa Musa Nabi Musa man iku sinten huwa utawi man la khaira kala ada semua alladzi utawi man la khaira iku wong yastangkifu kang nyegah sapa alladzi annamu an ayyakula ingin ngucap sapa alladzi la ilaha illallah muhammadur ing kalimah la ilaha illallah muhammadur rasulullah Jadi ini juga ada kisah lagi, kisah dari hadis 5. Niki dikisahkan oleh Sayyid Imam Zahid, Sayyidnya gurunya Mufti. Jadi beliau niki an Abi dari rahmatullah inna Musa, jadi orang laki-laki tersebut tahu Nabi Musa itu munajat kepada Allah, berdoa kepada Allah. Faqala ya Rabbi khalaqta khalqan wa ratabta. Ini ya Nabi Musa ada ya Rabbi, ya Allah, engkau yang menjadikan makhluk, engkau yang mengatur semuanya. Tidak dengan wabini dengan mendapat nikmatmu ya Allah. Kemudian summa taj'al muqanuli kate akan tuan ing halkon tuan ing halkon kate akan yaumal kiamat ing dalam dino kiamah finalika ing dalam rokotan fa'uhamu ko paling wahyu sapa Allahu Allah Ta'ala anna Musa ing satuhne an ing satu kelakuan ya Musa kum ngateko si farzu mukon nun andras niki Nabi Musa munajat kepada Allah ya Allah engkaulah yang menjadikan makhluk yang mengatur semua engkau ya Allah
Ini perkataan Nabi Musa, ya Allah tolong jadikan kami pada hari kiamat, kami itu mendapat wahyu dari Allah. Ayya Musa, hai Musa. Jadi Nabi Musa masih munajat kepada Allah. Allah, hai Musa, berdirilah. Sama lihat, fazru disuruh apa? Suruh bertani. Dan nanti setelah saya nanam padi, kemudian yang dipanen, setelah panen dijemur sembarang kalian pun sampai panen, kemudian dibersihkan. Akhirnya faqala Allah lahu ma fa'alta bizamika ya Musa. Musa, apa yang kamu perbuat dengan panen dengan gambar saya ya Musa? Qala rafa'tu, ya Allah saya naikkan. Kemudian terus setelah naik, apa yang kamu tinggal dari panennya itu? Yang saya tinggalkan adalah harta yang tidak ada kebaikannya sama sekali. Hanya Allah daya Musa, ini anda filunar malah khairafi. Allah datang Musa, saya memasukkan orang ke dalam neraka. Kenapa? Karena dia tidak punya kebaikan, tidak pernah sholat, tidak pernah ini nggak pernah. Akhirnya maqala allazi yastangifu ayyakula la ilaha illallah. Jadi akhirnya Nabi Musa man ikusinten ya siapakah orang yang menjaga tadi itu menjaga kalimah la ilaha. Saya ulangi, man ikusinten qal huwa utawi man la khaira qala usma iku Allah. Jadi orang, jadi akhirnya jadi setelah Nabi Musa niki dakwah matur teng Allah, memohon kepada Allah tadi, Allah coba sampai makan. Jadi saya masukkan orang ke neraka itu sampan sekarang coba bercocok tanam, setelah itu sampan rawat, sampan panen, hasilnya panen bagaimana? Selanjutnya bagaimana panen sudah saya ambil. Terus apakah ada yang bisa tinggalkan? Apa? Perkara yang tidak ada kebaikannya. Sama dari Allah ayat Nabi Musa, ya sama. Saya memasukkan orang ke dalam neraka karena dia itu tidak punya amal kebaikan. Jadi mulanya kita itu perbanyaklah membaca tahlil itu bukan berarti seperti tahlil umumnya itu apa? Membaca kalimat la ilaha illallah. Dari kami cukup sekian. Apabila ada kurang lebihnya kami mohon maaf. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.